Ашықәс ҿыц ааигәахеит, ус анакәха, анашана иаамҭоуп аусмҩаԥгатә аҿаҳра, руан ақьиареи агәырӷьареи. Кьарази Ашанеи хылаԥшра зырҭо ахәыҷқәа аныҳәа лашазы изыҳәоз еиуеиԥшмызт. Арратә техника иазҿлымҳау атәылахьчара аминистрра аҟынтәи аҳамҭақәа роуит. Иааиуа ашықәс ҿыц зегь ҳзыҳәан аԥхьа ахәыҷқәа наргыланы абзиара ҳзаанагаат. Иааигәоуп араион ҿыц аҳабла амҩахыҵырҭа аҿаԥхьа убраҵәҟьа игылоуп ҳтанкқәа, ихиоуп, ирыԥхоуп, ишәзыԥшуп, шәақәдыршәоит, шәзыркаҭәаиуеит, пату шәақәышәхуеит, иахьынӡашәҭаху убрахь ауп. Иҟоуп бзиа ирбо артистцәа, аспортсменцәа, рбара гәахәтәыс измаз ахәыҷқәагьы. Убас Асҭан игәазыҳәарақәа ируакын Авто Канџьариа ашәа ицҳәара. Ахәыҷқәа ргәы хыҭ-хыҭуа иззыԥшыз агәазыҳәарақәа ируакын бзиа ирбо афильмқәа рфырхацәа рбарагьы. Аҳамҭақәа зауз ахәыҷқәа ргәырӷьара ҳәаак амамызт. Исҭаххеит ахәыҷы иеиԥшу ахәмарра. Иҵегьы фотоаппарат. Нас ибзыҟаиҵома аҵаа бабаду? Аиеи. Ари ахәмарга ас бзиа изыббо еиҳарак? Избан акәзар избахьеит ари амультфильм. Иахьӡуи быхәмарга? Чебурашка. Зегь раҵкыс бзиа избоит абри апраздник. Аиолка ҳаргылоит, зегьы иԥшӡаны иааҳҵоит, ҳаргылоит. Иахьа ара бахьааиз аҳамҭа бырҭеит, бгәы иахәама? Ааи, каамеҭ сгәырӷьеит. Аҵаа бабаду бгәахәтәы наигӡама, ибзыҟаиҵеи? Агруппа корейски антәи, BTS рыхьӡуп, убри рҟынтәи џьара акы сҭахын. Аа, абра иҭоуп. Асалам шәҟәқәа 100 ирныз агәазыҳәарақәа нарыгӡеит Аԥсны аҳазалхратә еилакы аусзуҩцәа. Ирзеиӷьаҳшьоит ахәыҷқәа аҭынчра, аԥсҭазаара бзиа, аманшәалара, агәабзиара аԥхьа инаргыланы, ргәы иҭаркуа зегьы аҵаа бабаду инаигӡаратәы, игәырӷьаратәы Анцәа иҳәаат. Аҳамҭа лыдылкылоит Наала Гәагәацқьа-ԥҳа. Акциа Ашана ҵла ҳәаақәа ирҭагӡаны асалам шәҟәқәа 450 аашьҭын. Урҭ рҭак ҟарҵоуп, аха зегь реиҳа иҷыдоу агәазыҳәарақәа 20 Гәыма инагӡан. Ирҩыз аасҭа еиҳаны идҳарбарц ҳҭахуп, избан акәзар, лассы-лассы иаҳбалоит абри иззыҳәо ахәыҷқәа амаҭәа ԥха, аимаа, мамзаргьы џьара хаа-мыхаақәак иаҳәоит. Ҳара иаҳҭахуп дара изыҳәаз аасҭа иҵегьы 10-нтә еиҳаны идҳарбарц, аԥсҭазаара шыбзиоу, ишылашоу, ауааԥсыра шеидгылоу, абас ассир харҵаларц еснагь. Ашықәс ҿыц мацара азын акәӡам, иара ашықәс иҭагӡаныгьы еснагь ассирқәа харҵаларц, рыԥсҭазаараҿы ассиргьы аҭыԥ амазарц ҳҭахуп. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәарц сҭахуп, абас дасу ҭаацәалоума, иара дасу хаҭа-хаҭалоума иааны абас зхы алазырхәаз, избан акәзар, ишаҳдыруа еиԥш, дасу аҭаацәа зегьы алшара рымаӡам абас рхәыҷқәа ирҭаху аҳамҭақәа ашықәс ҿыц азы рзаагара, убри азын ҳара ҳаидгыланы абас ассир ахьырзааҳҵо зегьы иаҳзеицеиԥшны, ари даараӡа ныҳәа дууп ҳәа сгәы иаанагоит. Убасгьы Ашана хылаԥшра знаҭо ахәыҷқәа иҭырхыз асахьақәа зныз ашәҟәы аартқәа рыҭирала ирҳан 80 000 мааҭ, урҭ афонд иарҭеит. Ашәҟәы аартқәа рҭыжьра иацхрааит амобилтә еимадара А-Мобаил ахаҭарнакцәа. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.